Hola, soy Sam y estoy aquí para hablar de la nueva máquina de la vendedora de la compañía software que limpia cada pieza de ropa que posee con una nueva rotación super rápida que limpia 100 veces más rápido que la máquina cordial, que tiene la doble de la cantidad de ropa como una lavandera regular. La nueva máquina es muy eficiente en energía y hace muy poco rápido. Consiga sonquearla hoy con un fácil pago de $699. Si usted pide hoy lanzamientos en la sacanidora para solamente $50 más, pierde ahora en 555-444-3321.